Tusarnaartut isiginnaartullu maanngaanniit tassa Naalakkersuisut Nuummiit tusagassiortunik katersortitsisarfianninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi, uanga ateqarpunga Dorthea Reimer Johansen. Ministeriuneq Mette Frederiksen Naalakkersuisullu siulittaasuat Múte B. Egede tassuugu tusagassiortunik katersortitsissapput nalunaaqutaq tanneq ataasinngorpat. Tassani anguniagaqaqatigiinnermik nalunaarummik atsioqatigiissasut paasivarput, kisianni oqaatigineqanngilaq suna nalunaarut sumut tunnganersoq. Oqaatsit kalaallisut KNR1-ikkut maani malinnaavigineqarsinnaapput, oqaatsillu qallunaatut KNR2-kkut malinnaavigineqarsinnaallutik. Til information så sender vi pressemøde, en fælles pressemøde fra Naalakkersuisut, eller formanden for Naalakkersuisut og statsministeren. Det grønlandske sprog vil blive sendt her i KNR1 og den danske på KNR2. Tassa tassuugunnguaq tanneq ataaseq ministeriuneq taavalu Naalakkersuisut siulittaasuat maanga takkutissapput tassani anguniagaqaqatigiinnermik atsioqatigiissallutik. Eqqaasinnaavara ministeriuneq ippassaq kingusissukkut arfininngorluinnalertoq Kangerlussuarminngaanniit maanga tikippoq. Tassani Nuummi GUX-imi ilinniarnertuunngorniartunut saqqummisussaagaluarpoq, tassanilu aamma apeqqarissaarfigineqartussaalluni tamannalu pisussaavoq. Mette Frederiksen maaniinnerani pilersaarutit eqqaalaassagukkit, ullumi pilersaaruteqaalupput, pilersaarutit ilagivaat meeqqat 22 1951-imi Danmarkimut misiliutitut aallartinneqarsimasut utoqqatsisarfigineqassapput Katuami, taannalu toqqaannartumik malinnaaffigineqarsinnaavoq. Taava ualeru Ilulissannut aallassaaq, tassani aqagu Ilulissani kangiata illorsua pulaassallugu. Taavalu imaatigut angalaassallutik sila pissusiata allanngoriartornera pillugu saqqummiiffigineqarlutik. Taavalu Ilulissani mittarfissaq pillugu aamma takornariartinneqassapput, tassani Avannaata Kommuniani borgmesterip takornariartissavai oqalugiarfigalugillu. Ministeriunerup tikinnermini peqqutaatillugit annerpaatippai nunatsinni pissutsit ilisimanerulerusullugit, ilaatigut sila pissusiata allanngoriartornera taavalu illersornissakkut politikki pillugu taavalu meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisarnerat nunatsinni annertuallaarnerat aamma sammisussaassallugu. Ministeriunerup maani nunatsinniinnera tamaat KNR-ikkut malinnaaffigissavarput, ilissilu tamanna Qanoruukkut, raatiukkut, nittartakkakkullu taamaammat malinnaaffigisinnaavarsi. Tassa oqarnittut kattornarannguaq Naalakkersuisut siulittaasuat ministeriunerlu tusagassiortunik katersortitsissapput. Utaqqiinnassavagut, isiginnaarluarisilu. Tamassi tikilluaritsi, ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinermut maanga aaqqissuunneqartumut. Maaneeqatigivara danskit ministeriunerat Mette Frederiksen maanna ulluni makkunani nunatsinni tikeraartoq. Maanilu tusagassiortunut katersortitsinitsinni pingaarnerpaamik tunngavigalugu saqqummiussassarput, tassuugunnguaq saqqummiutissavarput. Siullermik nuannaarutigivara nunatsinni Naalakkersuisut nutaat atuutilersimaneraninngaanniit siullerpaamik nunap siuttuani taamatut tikeraarteqaratta aammalu nunani allaninngaanniit tikeraartigut arlallit piffissami kingullermi massakkumullu naalakkersuinikkut taamatut ingerlaarnitsinni Issittup soqutigineqaraluttuinnarnerani aamma ersiuteqartumik takkullattaalermata soorlu siorna naalakkersuisut nutaat atuutereersimatitsiartut aamma Amerikkarmiut nunani allani naalakkersuisuat nunatsinnut aamma tikeraarsimasoq. Massakkullu aamma pissutsit nunarsuarmi ima inissisimanerata aallaavigisaanik ilungersunartumik aallaaveqarnerani taamatut aamma tikeraarteqarneq suleqatigiinnerup nunallu amerlasuut akunnerminni pissutsinut massakkut ingerlasunut akerliliillutik aamma ataatsimoorneranut tunngasumik suleqatigiinnerup aammalu inuiaat namminiussuseqartut ataqqineqarnissaannut tunngaveqartumik sulinissamik suleqatigiinnissap nunarsuarmi aatsaat taama pingaaruteqartigilernerani imatut tikeraarteqarsinnaanerput nuannaarutigaarput. Ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinissatsinnut tunngaviit pingaarnerpaartaraat siunnerfeqaqatigiinnermik isumaqatigiissuteqassammata Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui. Siunnerfeqaqatigiinnermut taamatut aallaavissarput tassaavoq erngup nukissiorfiisa Nuummi allilerneqarnissaanut aammalu Aasianni Qasigiannguanilu sanaartorneqartussap aningaasalersorneqarnissaanut danskit aningaasalersuinissamut attartornissamut periarfissamik ammaallutik taamaalillutik Naalakkersuisullu akunnitsinni isumaqatigiissuteqarsinnaagatta. Tunngavik pingaarutilik tassaavoq Inatsisartut ukiaq Inatsisartut ataatsimiinneranni aalajangersaammata taamatut siunnerfeqassasugut aammalu sanaartorneqassasut sanaartorneqarnissaanullu aamma aningaasanik attartortitsisarfiit taakkua aqqutiginngikkaluarlugit danskit qanoq aningaasalersueqataasinnaanerat qanorlu attartorfigineqarsinnaanerat pillugu aamma misissuinissamik piumasaqarmata. Taannalu soorunami Naalakkersuisut sulisitsisugut tusaallugit suliarisimavarput, maannalu siunnerfeqaqatigiissinnaanermut taamatut isumaqatigiissuteqarnissaq danskit ministeriunerata maaniinnerani suliarisinnaanngorlutigu. Alloriarneq una pingaarutilerujussuuvoq, ima pingaaruteqartigaaq aamma massakkut nunarsuarmi pissutsit qiviartariaqarlutigit. Ikummatissat akii qaffakkiartuinnarput, taamaalillunilu aamma imminut pilersorsinnaanerup qanoq pingaaruteqartiginera aammalu silap pissusaata allanngoriartornerata ilutigisaanik aamma iliuuseqartariaqarneq pingaaruteqarluinnarpoq. Nunatsinni siuttuusimavugut iliuuseqartarluta imminut pilersornerup aammalu nukissiutinik ataavartunik atuinerup ineriartortinnissaa eqqarsaatigalugu. Maanna 70 procent tikillugu nukissiutit atuinitsinni nukissiutinik ataavartuninngaanniit atuivugut. Maannalu alloriarnissami Aasiaat Qasigiannguillu kiisalu Nuummi erngup nukissiorfiup allilerneratigut 90 procent tikillugu imminut pilersornermik aallaavilimmik tunngaviliisinnaanerput alloriarfigisussaavarput. Taamaammat nuannaarutigaara alloriarfigisinnaasarput maanna aningaasatigut taamatut attartorsinnaanermut aammalu siunnerfeqaqatigiinnermut isumaqatigiissuteqarsinnaagatta. Innuttaasut malugisassaat pingaarnerpaaq tassaavoq imminut pilersornerulerneq aallaavigalugu avataaninngaanniit isumalluuteqarneq aammalu nukissiutinik ataavartunik atuilernikkut ikummatissamik atuinerup appartinnerata aallaavigisaanik nunarsuarmioqatigiinnut kisiannilu pingaarnertut immitsinnut uagut aallaavigaluta ineriartortitsisinnaanerput taamaalillutalu aamma erngup nukissiorfiisa nunatsinni ineriartortinnerisigut nukissiutit nutaat maani pisariaqartilluinnarneqartut ataavartumillu tunngaveqartut ineriartortinneqarsinnaasammata. Taamaalillutalu aamma Naalakkersuisut siunnerfigisaat tassalu minguinnerusumik siunissaqarneq nunatsinni kisiannili aamma nunarsuarmioqatitsinnut niueruteqarsinnaanikkut aamma inerisaasinnaaneq tassuuna tunngavilerneqassammat nunarsuarmioqatitta piumasaat kissaataat ineriartortikkusutaallu tassaammata nukissiutit ataavartut maannalu aamma nunarsuarmi pissutsit sorsuttoqarneratalu aallaavigisaanik ikummatissamik isumalluuteqarnerup annikinnerpaaffigaliniitinneqalernissaa aamma piumasarineqarluni kissaatigineqarlunilu. Alloriarneq siunnerfeqaqatigiinneq taakkununnga uani tunngavileeqataasussaavoq. Taamatut aallarniuteqarlunga ministeriunermut Mette Frederiksenimut oqaaseqarnissaq tunniuppara. Mette, takanna. Tusind tak. Qujanarsuaq. Aamma kialaartigisumik tikilluaqqusinermut qujanaq. Tassa qanganilu tikeraarusuttaralluarluta corona peqqutaalluni iluatsissinnaasimanngitsoq kiisami iluatsippoq. Aammalu politikkikkut inissisimaneq nunarsuarmi aallaavigalugu Europami naalagaaffeqatigiinnerullu iluani sunniinngitsoorfiunngitsoq aallaavigalugu taava aamma suleqatigiinnissaq tassani pingaarutilerujussuuvoq. Ingammik Ruslandi silarsuarmi arlalinni piffinni iliuuseqarnera, sunniinnut sunniinnera suleqatigiissutigisariaqaratsigu. Tassa annertoorujussuaq eqqartueqatigiiffiginnissaa pingaaruteqarmat taamaammat nuannaarutigeqaara taamaasilluta naapeqatigiilluta naligiillutalu sinaakkusiinnissarput illersornissamut Danmarkillu Kalaallit Nunaatalu pingaartitaannut aallaavigalugit qannimut suleqatigiinnissarput siunissami pingaaruteqarluinnarmat. Taamaammalli nuannaarutigivara akunnitsinni siunertamut qanoq ililluta piviusunngortitsisinnaanissarput eqqarsaatigalugu atsioqatigiinnissarput. Tassami ataavartumik mingutsitsinngitsumik nukissiuteqarnermi ilissi siuarsimasorujussuarmi inissisimavusi. Taamaasillunilu ataatsimoorluta Ukrainemi pisoq sakkortoqqisoq qanoq iliuuseqarfiginissaa suleqatigiissutigissallutigu sakkortuumik inissisimagutta ingammik Kalaallit Nunaata inissisimanera eqqarsaatigalugu pingaaruteqartorujussuuvoq siumut ingerlaqqinnissamut. Taamaammallu Kalaallit Nunaata isaaninngaanniit mingutsitsinngitsumik nukissiuteqarnissamut siuarsaanissaq tassani aamma pingaaruteqarpoq. Taamaammat qaffasissunik siunertanik silap pissutaata allannguutigisinnaasaa eqqarsaatigalugit suliassaqarpugut annertuumik. Uanga tassa oqaatigerusuppara nuannaralluinnarakku suleqatigiilluarnerluta ingerlaqatigiikkatta ataqqeqatigiilluta. Tassa ineriartortitsineq ingerlaavartumik pissappat taava tamanna avaqqanneqarsinnaanngilaq. Tassa silap pissutaanik taava allanngoriartuutai pillugit ingammik suleqatigiinnissaq avaqqunneqarsinnaanngimmat. Qujanaq. Aap, qujanaq. Nu tager vi vores underskriftschance og starter det op. Grønlandsk bagud. Deres ord er lidt længere. Ja. Aap, qujanaq. Apeqqutinnut ikaarsaassuugut. Vi går videre til spørgsmålene efter underskrifterne nu. Vi starter med Anne-Marie her fra KNR. Takanna. Ja, Anne-Marie, Radioavisimit. Apeqqut siulleq. Nunatta nukissiuuteqarnikkut imminut pilersornissaanut sooruna Danmarki ikiuutaasariaqartoq? Aap, aallarniutigalugu oqaaseqarninni oqaatigisattulli Inatsisartut ukiaq manna alloriarnissamut ima annertutigisumut aalajangersaanerminni sanaartornissamut inatsit akuerineranut aamma ilanngullugu danskit naalakkersuisui saaffigineqassasut imaluunniit danskit peqatigalugit qanoq aningaasalersueriaatimik aaqqiisoqarsinnaaneranik aamma misissuisoqarnissaanik ilaatigut inatsisip ilua piumasaqaatertaqarpoq. Uagut naalakkersuisunut soorunami sulisitsitigut Inatsisartut tusaasussaavagut. Aammalu massakkut mittarfiit ilaatigut sanaartornerini aningaasatigut attartornerit akikinnerusut ilaatigut genudlånimik taaneqartartut Nationalbank aqqutigalugu ingerlatsivigisimavagut attartorfiusinnaasut allat assigalugit imaluunniit taakkununnga attartornerminngaanniit akikinnerusumik taamaalillunilu inuiaqatigiinni kalaallinut akilersinnaanerusumik attartorsinnaanerit tassuuna tunngavilerneqarsimallutik. Taamaammat uani alloriarnerit ilagisaat taannaavoq Inatsisartut aamma piumasarisimasaat aammalu suleqatigiinni taamatut aqqutissiuuneratigut nunatsinni innuttaasut nunarsuarmi ikumatissat akiisa nikerartuartut aallaavigalugu ingerlajunnaarlutik imminut pilersornerulernermikkut aamma nukissiutinik ataavartunik atuinermikkut inerisaanissaat aammalu taamaalilluni silap pissusaata allanngoriartortup sunniuteqarneranut aamma iluaqutaasussamik alloriartitsisussamik ingerlatsisinnaanissamut soorunami nunat suleqatigut qanimut qanoq aamma pissarsiffigisinnaanerugut suleqatigisinnaanerugullu uani ujartorsimavarput aammalu taamaalilluta massakkut siunnerfeqaqatigiinnermik aningaasalersuinissamut tunngasumik taamatut atsioqatigiissinnaanngorluta. Mettemut Ane Marie aperitilaariarlugu. Aap, una nunatta Danmarkillu ataqatigiinneranut qanoq sunniuteqarnissaa illit neriuutigaat? Ja, altså, først og fremmest synes jeg, det er meget oplagt, at vi også arbejder. Neriuutigalugu silap pissusaanut tunngasunut tamani suleqatigilluarsinnaalluta. Tassa mingutsitsinngitsumik nukissiuuteqarnissaq taanna imminut siulliuvoq. Aammalu Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut sunniuteqartussaammat. Tassa naalakkersuisut danskillu naalakkersuisuisa akornanni eqqartueqatigisimapput qanoq suleqatigiissutigisinnaasallutigu tamannalu peqataaffeerusullugu siunnerfeqarsimavugut taamaammallu suleqatigiissutigisinnaagutsigu tamanna aamma imminut iluartuummat. Merete Lindstrøm. Yes, Merete Lindstrøm fra Sermitsiaq AG. Jeg kunne godt tænke Sermitsiaminngaanneerpunga. Danmarkiminngaanniit aningaasanik atortoqarsinnaanera tassani pineqarpa? Imaluunniit aamma nukissiutit erngup nukinganik sanaajusut taakku annertusineranut qanoq soorlu suliffissuarnut allisaanissamut qanoq pissappat? Tassa isumaqatigiissutigisimavarput misissusagipput qanoq ililluta qallunaaninngaanniit tapersersuisinnaanersugut erngup nukinganik nukissiorfiit pineqartillugit. Taanna tassa ullumikkut isumaqatigiissutigivarput ikiuuffigisinnaallugu. Taassuma saniatigut aamma ilassutigerusuppara ineriartornerup ingerlanerani ukiualuit ingerlanerani mingutsitsinngitsunik erngup nukinganik nukissiorfiliornermi tassani annertusarneqarnissaa Kalaallit Nunaannut iluaqutaassammat tassami nunani allaninngaanniit uuliamik taanna annertoorujussuarmik atuiffiummat taamaammallu aamma silarsuarmioqataanissaq tassani peqataaffiginiassagatsigu ataavartumik nukissiuuteqarnissaq mingutsitsinngitsunik tassani isumaqatigiissusiorfigivarput aaqqiissutaasinnaasut nunarsuarmi peqataaffigerusullugit. Tassami ullumikkut nukissiuutit atunngitsoorsinnaannginnatsigut, uuliaappata imaluunniit allaappata Ruslandiminngaanniillu niueruterinneqartuuppata, tamakku ineriartortinnissaat qanoq ilillugit mingutsitsinnginnissaq anguneqarnissaa eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaannut maannakkut inissisimanera imaakkami uulianik pisariaqartitsineq tassani annertoorujussuugami. Tassa paasirusunngillugu Danmarkiminngaanniit atortitsisoqarniarpa imaluunniit taanna akineqanngitsutut misigisimavunga. Statsministeri nammineq oqarneraatut tassa uani atsiorparput aningaasanik attartornissamut periarfissaasinnaasut tassani aamma ammaanneqarnerat oqaatigivaa. Pingaarnerli tassaavoq siunissami eqqarsaatigalugu, tassani aamma imminut uagutsinnut aningaasaliissuteqarneq iluaqutaassammat. Mette Frederiksen oqarputit illersornissaq tassani pingaartillugu. Kalaallit Nunaanni illersornissamut tunngatillugu immitsinnut qanillivisi marluupput tunngavilersuutigisinnaasakka, tassa siullermik isumaqarpunga 24. februar qanoq sorsunneq aallartoq. Tassa nunarsuarmi uagullu inissisimaffipput nunarsuarmi eqqarsaatigalugu pinngitsoornani taanna nuna tamat akornanni sunniisussaammat taamaammallu kitaani eqqumaffigineqartorujussuuvoq. Qanorlu iliuuseqarnissarput pisariaqarsimammat eqqartueqatigiissimavugut tamatta qanoq tamanna akiorniarsinnaassanerlugu. Tassa aamma uanga nuannaarutigivara Kalaallit Nunaat ilaatigut sukkasuumik Ruslandip Ukrainemi tiguaaneranut tunngatillugu qisuariaateqarsimammat tassanilu pingaarnertut isiginniarneqarluni illersuinermut tunngasortaa taanna suliaq allaavoq. Tassani qulakkeerniarsimavarput illersuinermi killissarititaasut maannamut taakkua suleqatigiilluarluta ingerlappagut taavalu aamma isumaqatiginniutigineqarnissaa tullissaani aamma soorunami apeqqutaalluinnarpoq suut suleqatigiissutigisinnaanerigut tassami taanna avaqqunneqarsinnaanngimmat. Taanna suli aallartinngilarput kisianni, kisiannili Kalaallit Nunaata iluani imminut taanna eqqartussavaat kisiannili aamma Kalaallit Nunaanni Issittumi inissisimanera taanna Kalaallit Nunaanninngaanniit akuersaarneqarsinnaavaa soorlu assersuutigalugu illersuinermut tunngasut Kalaallit Nunaanni aamma annertusarneqassasut. Tassa Issittumi assigiinngitsut ajornartorsiutaasinnaasut annertusiartornerat aallaavigalugu aamma soorunami isumaqatigiissuteqarnikuuvugut qanoq annertutigisumik illersuinermut tunngasumi maani nunami qanoq annertutigissanersoq kisiannili tassa sakkutooqarfiunngitsoq nuna, sakkutooqarfiunngitsutut nuna inissisimammat kisiannili nunani avannarlerni peqataalluni avaqqunneqarsinnaanngilaq Kalaallit Nunaata akuutinneqarnissaa siunissami illersuinissamut sinaakkusiinissamut tassalu tamanna qanimut suleqatigiilluinnaqqissaarluni ingerlanneqassaaq. Kisiannili massakkut siusippallaarpoq oqaatigissallugu suunukua isumaqatigiissutigineqarsinnaasut ukiut arlallit atorneqarsinnaasumik. Tassa amerlasuutigut Kalaallit Nunaat annertoorujussuarmik angissuseqarpoq Issittumi. Tassa uagut Naalakkersuisutsininngaanniit Inatsisartuniillu takusinnaasarput malillugit tassa pinngitsoornani nunani Issittuni inissisimasuni arlaatigut suliniuteqartoqassappat Kalaallit Nunaat avaqqunneqarsinnaanngitsoq ineriartornerlu ukiuni aggersuni ineriartortuassammat taava attaveqaqatigiittarnissamut ataatsimiititaliartaqarnikuuvoq taannalu tassa taassumalu siunertarivaa arlaatigut Kalaallit Nunaat akuussaappat illersornissamut tunngasutigut taava pinngitsoornani Kalaallit Nunaat akuutinneqartariaqartoq. Kisiannili aamma pingaaruteqarpoq Kalaallit Nunaata iluani nammineq qanoq siunertanut suliniutinillu inissisimanersoq. Tassalu Inatsisartut maani ataatsimiilerpata tassani aamma qularutiginngilara oqariartuutigissagaat Kalaallit Nunaata nunaannut tunngasutigut pinngitsoornata akuutinneqartassasugut. Tassa aallaavigalugu Ilulissani isumaqatigiissut oqariartuuteqarpoq unamminartunut eqqarsaatigalugu taava pinngitsoornata suleqatigiissutigisariaqarpagut aamma suna aallaaviussanersoq isiginiartariaqarparput aamma nunanut allanut nunarsuarmi atatillugu. Taava Kalaallit Nunaat pinngitsoornani qanoq isummersortarnersoq tusaaniarneqartassasoq. Massakkut uani atsioqatigiippusi, sooruna massakkuusoq, sooruna massakkut pisariaqartoq atsiornissaq, sorsunnermut arlaatigut nukingiussinermi attuumassuteqarpa? Sorsunnermut massakkut arlaannullu attuumassuteqarluni nukingiussineq aallaaveqanngilaq. Taamaattorli erngup nukissiorfissaanut sanaartornissap nukingiussamik aallartisarneqarnissaanik aammalu alloriarnerup tassuuna pitsaanerpaamik sukkanerpaamillu tiguneqarnissaanut alloriarnissamut tunngaviliiniarluni siunnerfeqaqatigiinneruvoq. Aamma Inatsisartut decembarip aallartilaarnerani inatsit taanna aalajangersarneraninngaanniit tunngavilerneraninngaanniit ullumikkumut alloriartitsinissat sukkasuumik aammalu pitsaanerpaamik ingerlanissaanik aallaaveqartumik tunngaveqarmata. Aamma nutaamik nukissiutiliorfiliorniarpusi Qasigiannguani Aasiannilu, sooruna taakku illoqarfiit toqqarneqarsimasut? Tassa aallaavik pingaarnerpaaq tassaavoq nunatsinni illoqarfiit inoqarfiillu amerlanerpaat imminut pilersortumik nukissiutinik ataavartunik atuilernissaanik siunnerfeqarneq naalakkersuinik siammasissumik nunatsinni isumaqatigiiffiummat. Taassumalu aallaavigisaanik pilersaarutit taamaalilluni inerisarneqarsinnaasut qaninnerpaat taamatut alloriarfiginiarneqarput, Inatsisartullu tamanna ukiaq aalajangersarpaat, taamaalillunilu massakkut Nuummi erngup nukissiorfiata annertusarneratigut maani Nuummi ineriartornermut malinnaasilerlugu ingerlannissaanut alloriarneruvoq, taamaalillunilu aamma nukissiutinik ataavartunik atuilernissaq Qasigiannguani Aasiannilu aamma alloriarfiulluni. Taamaammat taakkunannga aallaaveqarput taakkua sanaartorneqarnissaat. Dortheamut. Una siunnerfeqaqatigiinnissamut isumaqatigiissut Danmarkimut qanoq iluaqutaassava? Jamen, tassa sila pissusaanik allanngoriartortitsineq akiorniassagutigu taava pinngitsoornanik tassani aamma uagut danskitut pisariaqartipparput. Nunat ilaat siorarsimanerupput siunertaqarlutik, siunnerfeqarlutillu. Tassa aamma pisariaqartitsivugut nunani siorarsimanerusumi inissisimanerani nunanut allanut iluaqutaasinnaammat taakkua ilisimaligaat iluaqutaasinnaappata, danskiuppata, kalaaliuppata imaluunniit sila nunarsuarmioqataappata sumiluunniit, tamatta siunnerfigivaarput nunarsuarput illersorneqassasoq. Taamaallunilu suleqatigiinnissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq, sumi inissisimagaluarutta qanorluunniit isummerfeqaraluarutta taava tamatta ajugaaffigisassatsinnut uani atsiugarput tamatsinnut iluaqutaassaaq. Atima aperiteriarlugu Merete Naggammik. Aap, una illersornissamut tunngasunut uanga uteqqilaarusuppunga, una illersornissamut isumaqatigiissummi uagut nunarput, tassa Kalaallit Nunarput qanoq peqataatinissaa ilissi qulakkeerniarpisiuk? Aatsaat. Illersornissamut isumaqatigiissummi nunarput qanoq taassava, qanoq sunniuteqaqataassava? Annertunerpaamik sunniuteqarnissarput soorunami nunatsinninngaanniit suliarissavarput, Inatsisartuni partiit qanimut peqatigilluinnarlugit. Nunatta nipaa ataatsimoortoq aammalu kissaatigut pitsaanerpaamik aammalu annerpaamik angusaqarfiginissaanut soorunami sulinissarput taanna soqutigisarivarput. Aamma isumaqatigiissutinik nutaanik aammalu nunarsuarmi massakkut pissutsit ima ineriartornerisa aallaavigisaanik aamma alloriarnissagut aammalu qanoq ataatsimoornissarput pisariaqartigilersoq aallarniinninni ilaatigut oqaatigivara, suleqatigiittariaqarnerullu qanoq pingaartiginera aamma tassani naqissuserlugu. Taamaammat taakkua aallaavigalugit sulinissaq nunatsinninngaanniit aallaaviussooq. Aamma suleqatigiinnerup aammalu nipip ataasiusup ataatsimoorfiusullu aallaaviginissaanut sulinissarput tassaniittariaqarluni. Merete Naggataaq, taava tassunga killissuugut. Tassa Merete takanna. Qujanaq. Mette ilinnuuvoq. Sapaatip akunnerata siuliani Múte oqariartuutigivaat tusagassiuutitigut Kalaallit Nunaata akuutinneqarsimannginnera. Taanna isornartorsiuineq ilinnik taanna qanoq akissuteqarfigiviuk? Tassami suleqatigiissiniarpusi. Tassa oqarsinnaavunga immaqa annertuallaassasoq oqaatigineqassappat atorneqanngitsoq, kisiannili nutaajusorujussuuvoq Kalaallit Nunaata Danmarkillu sillimaniarnermut tunngatillugu suleqatigiinnerat. Tamannalu aamma ineriartortittuarnissaa tassani pisariaqartoq tamatta nalunngilarput. Ilaatigut kukkusoqartarsimavoq, kisiannili suleqatigiinnissami ammasumik oqaloqatigiissutigineratigut immitsinnut qanillinnerulluta inissippugut naalaffeqatigiinnerup taassuma iluani soorlu missingersuusiornermut qanoq iliuuseqarfigineqarnissaannut allaat tamakkua isumagineqartarput. Tassa naalagaaffeqatigiinnermut tamarmut tamanna sulissutigineqartarnera eqqarsaatigalugu akunnitsinni aamma illersuinermut tunngasut pineqarpata oqaannarsinnaavagut pitsaanerujuarsinnaapput. Taava TV2-mut uanga apeqqutigerusuppara statsministeri oqaatigisaa aningaasaliiffigineqarsimasut soorlu isumaqatigiissut siorna isumaqatigiissutigineqartoq sakkutooqartitsisoqannginnissaa maani ilinniarfik perusunneqanngitsoq. Qanoq ilillusi isumaqatigiissutigisinnaavisiuk, tassa assigiinngitsutigut iserfiginiartarpasi assigiinngitsut illersuinermut tunngasut soorlu Kalaallit Nunaanni Issittumi sakkutooqarfiuvoq. Tassa amerlasoorpassuit attaveqaqatigiinnissamut ataatsimiititaliap pilersinneqarneranut pissutsit assigiinngitsut apeqqutaanikuupput, tassami aamma Kalaallit Nunaata akuutinneqartannginnera illersornissamut tunngasutigut inissisimanera aallaavigalugu isumaqatigiinniussutigineqarsinnaasut assigiinngitsut illersuinissamut tunngasut pillugit isumaqatigiinniussutigineqarnissaat tullinnguuttumut taava tamanna eqqarsaatigalugu attaveqatigiinnissamut ataatsimiititaliaq pilersinneqarpoq, taamaasillutalu aamma uagut siumut nalunngereertarniassagatsigu suna massakkut tulliullugu suliarineqarnersoq aammalu Kalaallit Nunaata suleqatigiiffigisinnaaneraa sunillu tunniussaqarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Tassami avaqqunneqarsinnaanngilagut Kalaallit Nunaata akuutinneqartuarnissaa. Tassunga statsminister oqaasissaqarpaa, ima oqaannarsinnaavunga isumaqataasorujussuuvunga isumaqatigiinniussisarnermut taamatut akuutinneqartarnissaq, tassami Issittumi illersorniarneq eqqarsaatigalugu sorsuuttoqarneranut aamma tunniusseqatigiittussaasariaqaratta naalagaaffeqatigiittut. Aamma allamik illersuinissamut politikkeqarneq eqqarsaatigalugu sutigut tamatigut akuuffigisaqarsinnaasariaqarpugut. Taamaasillunilu 2022-mi illersornissamut tunngasuni isumaqatigiinniussisoqartussaavoq. Soorunami isummagut allassuteqarsinnaasarput, kisiannili immitsinnut naapissinnaagutta tassani angusat imminni annertusarpoq. Killippugut maanna tusagassiortunik katersortitsinitsinnut. Tamassinnut qujanaq aammalu ullup atorluarnissaanut tamassinnut kissaasivugut. Qujanaq. Yes, aatsaat nipaaruttoorama. Taamaalilluta ministeriunerup naalakkersuisup ullut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinerat tamaanga naanialissavarput. Her slutter den direkte udsendelse på KNR TV og radio her fra Naalakkersuisut pressemøde, hvor statsminister Mette Frederiksen og formanden for Naalakkersuisut Múte B. Egede netop har afholdt pressemøde. Naalissanerlugu oqaatigisinnaavara tassa una tusagassiortunik katersortitsineq siunnerfeqaqatigiinnissamut isumaqatigiissut atsiorpaat. Tassani mingutsitsinngitsumik nukissiornerup annertusinissaa siunertaralugu aningaasalersuinissamut nalunaarut atsiorlugu. Tassa taanna isumaqarpoq nunatsinni mingutsitsinngitsumik nukissiornerup annertunerulernissaanut, imaluunniit annertusinissaanut, nunatta suleqatiginissaanut Danmarkip suleqatigissagaa, imaluunniit suliaqarnissaanut Danmarkip suleqatigissagaa. Ilaatigut naalakkersuisut annerpaamik 3,1 milliard koruuninik taarsigassarsinissamut piginnaatinneqarlutik. Taakku annertunerusumik KNR Radiokkut TV-kkullu nittartakkakkullu isiginnaartut malinnaaffigisinnaavaat paasisaqarfiginerullugillu. Qujanaq malinnaagassi, Mette Frederiksenip nunatsinni angalanera malinnaaffigiinnavissavarput, taamaattumik malinnaalluarisi. Qujanarlu isiginnaagassi.